Welcome to Kingdom of Arakan TV. Bormar military maijjé, lonca maijjé, héen goille tuáñra gunágar óiba. Óile number one. Ruáingaye mara faiyé héen hoó. Te eçé social media ma hóbor fair, hóbor fúnir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáinga zati zedún asó beggúnore salam dile dua hás gorí onorár muntu aigiyói. Kessú ferecanir hóbor hoiyúm ar kessú dase kiyólla óiye de, inor babote kessú hotá hoibálla mone hoór. Sai incállah hoddúr zai fari muúmikká. Onorá dua goródde digile incállah. Te hás gorí bicí ferecanir hóbor, añárar kessú maa boináin, bicí ocántir mazé, ferecanir mazé, zero lainor mazé eriya. Bangladecor ze kemot zero lain asé, zero lainor mazé kessú añárar maa boin duk faiyé ar kessú dhaira háiye ar kessú dase mara háiye de héndilla hóbor faa giyé. Alhamdulillah, cúkuriya. Te hé, e babote onoráre kessú hotá hoiyúm buli, onorár muntu házir ói giyói. Te onorá kessú hotá tará fúniba buli acá gorír, ar amol goríba deri. Te hotá lamba gorí no félai, hotá cúru goríbar agottú onoráre kessú aktú aktú deháiyum, onorá cúndor gorí buzí faribá. Te báiyain ki hoitó saiyum de onorá buzí faribá. Fura Ruáinga zati hoddúr mazé zai foóñiccé goi de yián onoráre kessú buzáibolla mone hoór. Te onorá fúni faribá incállah. Te añí hotá hoibar agottú ekkán gorí onoráre mara dehái age. Te añára zero lainor babote dibo. Añí fúni tuáñra só. Beci lamba ói zaibo, onorá ekkán asé mara dagaran dua. Hái, cúkuriya, onorár muntu aigiyói de kessú sóiyi hotá, sóiyi detail onoráre hoiyúm buli aiccí, onorá cúndor gorí fúniba. Te ki hoiyúm de báiye ki hoitó saádde, ki hoibó de yián onorá buzí faribá. Toi eçé kessú hóbor hóbor ma dekír de, Bormar militariye, nafaikka militariye ki goijjé? Lonca maijjé de héndilla helicopter loi aiyóre lonca maijjé de héndilla dahá giyé ar héndilla hóbor hóbor tirir mazé fai. Te Ruáinga zati ódde asé Bangladecor kemor bútottu hoiyé de héndilla asé. Te alhamdulillah, cúkuriya. Te onoráre yiánor babote kessú añí hotá hoibolla mone hoór. Hás gorí zedún báiyain de, zedún murubbi ókkole onorá online ot uçí, WhatsApp, Facebook, zedún online or mazé tuáñra Bormar militariye maijjé, lonca maijjé héen gor, añár hotá óilde onorár búl. Onorá yián gollotor mazé asó. Buzí faijjó né ze? Eçé honikka nam no loiyó maijjá. Te mamela ziyán óiye híyanor information hoiyúm de onoráre. Hotá buzí faijjó né ze? Tuáñra zodi Bormar militariye maijjé, lonca maijjé héen goille tuáñra gunágar óiba. Óile number one. Ruáingaye mara faiyé héen hoó. Te eçé social media ma hóbor fair, hóbor fúnir. Hotá buijjó né? Hóbor fair, hóbor fúnir. Kessú kessú báiyain de hoódde, magir fuaindólla dua uddá no goijjó, zero lainor mazé ziín, ei buzí asé, ítaralla dua uddá no goijjó, añí onoráre kilip fúnai, onoráttu gom no laibo. Hotá kiyé buzí faijjó né? Dua uddá no goijjó hoódde. Te hone hone goijjé de, hone hone tará goijjé de, yián onoráttu buzí fara no foribó. Onorá cúndor gorí damagor sáte buzí fara, Bormar militariye goijjé de no. Hotá buzí faijjó né? Ziín niki Ruáingar hodún, social media mazé uçí añára ye marai fari, añára ye gorí fari, añára zero lainottú, zero lainor mazé añára ham gorír héndilla hoóilde hodún murubbi ókkol nái. Online or mazé aijja hotá uikká no zaiyum, fore next video mazé hoiyum. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla hoitó saidde báiyain, tuáñra Bormar militariye maijjé, Bormar Moge maijjé héen kiyólla goror? Ruáinga Moge, Ruáinga Moge maijjé héen hoó na. Eçé social media mazé fúnir, añára honó bekum no. Allaye akól damak diyé de iín, iín honó ende, januar ókkol damak diyé de no. Insane hoddúr goríbo de, ki óibo de iín muúmikká sóke dekíle hoi fare. Tuáñra Bormar militariye maijjé de héen meérbani gorí honikka no hoiyó. Ruáingaye Ruáingar refugee re mara bad de héen hoó. hon tará mara badde, online or mazé Zoom meeting gorédde, Abduroicca, Hondama, Noijja, Soitalinga, héilla héilla hodúne ki no goré, Zoom meeting no goré, e hítara mara faiyé dé, héen hoiyó. Saudi Arabottu asé, Australiattu asé, Amerikattu asé, New Zealandottu asé, Canadattu asé, beggún tará eggúa online or mazé uwá meeting gorí óruwa Rohingyare honilla gorí genocide gorí, tini Rohingya gella, Mog military gella genocide goittó, lanca maittó, Rohingya, Rohingya maijjé en hoó tará, Rohingya maijjé en hoó fura giyé ni? Ar ki óibo de? Tuáñra politic gorí, siyasot gorí, Rohingyar maa boinnáre mara bodde. Tawbatillah, astagfirullah, la hawla. Tuáñrar dóilla beçain, tuáñrar dóilla héndilla elomdar ókkol holla mere meri ditte ba holla gala di mori zongói duror mazé. E hare mare de tuáñra? Tuáñra maa boin mari félo de, tuáñra hoito sódde héçe ARSA asé, tuáñra ARSAr bal fudda háni no fariba de. ARSAr bal fudda háni no fariba. Hotá buijjó né? Hotá buzí no faro tuáñra. Ziíne tuáñra héçe zero line or mazé manúic ziín asé, iín Rohingya tuáñrar maa boin mori zargói de, tuáñra ARSAre ki gorí fariba? ARSAre, ARSA bóle héçe bóle gañçi loi bóle héçe bóle ARSAre maredde bóle, zara furunor bar tuáñrar andar tuáñrar fol foribar zara furun tuddur fosaiya ókkol. Rohingya ma tuáñrar, tuáñrar to dilor mazé endilla ekka dara ham no óiye né? Hé? Tuáñra gura aijja 5-6 mac aman, 2 bosór, 1 bosór politic gorí, siyasot gorí, híyan gorí failla de tuáñra, maa boinore duk fa diya, kessú lanca mariyére, maa boinore kessú duk faiye, kessú astiri giyé, tendiri giyé, har maa boin mori giyé de. E ki tuáñra hodún, o Allah, tuáñra politic, tuáñra elom banai, zero line or, hodún maa boin hodún táikke de hítaralla siyasot gorí, tuáñra elom héddur zai faijjó de niki tuáñra? Buzí faijjó né? Tuáñrare báiya record no fúnai de, tuáñra ki ki hoiyó, ki ki no hoi, hín eçé asé, añárar social media gorom ói zaibo record hín fúnaile, nam dóri dóri hoilé. Hotá buijjó né? Tuáñrar maa boinore zodi héndilla goille, tuáñrattú héndilla lagibo? Tuáñra ar ekzonolla buli, ar ekzonor hodún gura gara maa boin hodún leça hára hári no fare, duñri no fare, héndilla hodún maa boin endilla tuáñra lanca mara iyóre mari félaibo de. Buzí faijjó né? Tuáñra ehón tuáñra matát deman, tuáñrattú common sense nai matár mazé. Elom dóra nai tuáñra. Goru urat faijjó de na tuáñra. Niki goru bobbo diyó de tuáñra, hé ora bobbo diyé fore kol, bobbo diyó de na tuáñra. Añára fúnir, añárar suk hána na, añára hán na fán no. Tuáñra gurufe gurufe kilip ki ki lamarin añára beggún fúnir. Buzí faijjó né? Ó Rohingya zati, buzí sini so, zani so, zani lo, buzí lo. Hone gorá bái de Bormar military goijjé de, hé no óiye tuáñra gunágar óiba tuáñra. Buzí faijjó né? Eçé hodún moloi namor hodún munafek nai. Héntu hodún neeli giyé de nam no loi saiyó abar. Ítara uitarare telifón mari mari hoddúr táke, hoddúr no táke, ítara thíkana ful furafuri beggún dehá laiye ítarare. Hotá buijjó né? Hás gorí añárar báiyaindóre hoódde gom gorí húciyar no. Tuáñra kessú Allah zodi gorí no, Allah zodi no goró zodi bile tuáñra kessú gorí no fariba. Ar no tuáñra hodún gorib manúic, hodún mozlum manúic tuáñra duk di fariba de. Tuáñra ARSAr baci dóra no faiba tuáñra. Egiya héngala ARSA gorór buli, ARSAre marór buli, Bangladecor kemot hodún manúic asé de hín tuáñra mari félaibo. Zero line or mazé. Tuáñra héndilla goille hoile tuáñra ARSA fura fariba, ARSA fura feli fariba, buijjó niki? Zara ulunor bari. Tuáñrar demak mazé gu, matar mazé gu goille malla tuáñrar demak mazé. Ottor bolod gurur main tuáñra. Mumikka hoiyum, hona hona gora hoide, hona hona goijjó de tuáñra hoiyum ai. Online or mazé maijjé de ba. Kessú bura beçi hán gorí, ar kessú dase ar zonor fua ma bukor loi, hodún tuáñra online, online guro de ba. Tuáñra goijjó de ri. Tuáñra goijjó de. In song goille kappara de diya no goribo. Ar uggwá zidor, iya uggwá maador, iya uggwá honda ma nojjar de, e Abdur Icca guror de. Ítara óilde muúntu direct tara, uitara bizottú na, ítara muúntu. Hoddin somoi bái, hoddin somoi, hoddin Allah ye, hoddin muúntu de somoi de, buijjó né? Allah ye tuáñrare hoddin somoi diyé de ri. Tuáñrar Allah din aibo tara. Galore siri siri, háte háte lamba lamba gorí hoódde. Kintu tuáñra Rohingya buli hoile okaf don de, Rohingya la ham gorór hon ni. Yián kala military goitte hoibo na, military hoçé goitte hoibo, Rohingya tuáñra maa boin mari félaiye, hotá hín hoódde niki tuáñra hín zano de niki, bate nila hoódde niki tuáñra, niki kar hoóde? Niki boijjal hoó tuáñra, banna hoó? Buzí faijjó né? Fura Rohingya zati tuáñrare icára gorí de, tuáñra Mongol military maijjé no hoiba, lonca maijjé no hoiba. Lonca maijjé de Rohingya mara faiyé hoó. Nam dóri dóri hoó, guzori guzori hoó, hona mara faiyé de yián. Añí hoiyí yá. Buijjó né? Báiyain, Allaye hókum goille, Allar hókum sára honó ekkán dul lori no fare. Yíanor iman, yíanore biccác goron na iman en hoó de. Tuáñra kessú gorí no fariba, Allattú gorá foribo. Buzí faijjó né? Ziín mori giyé, ziín mara giyé, híin Allar hókum accíl de. Buijjó né? Tuáñra Rohingya hodún munafek hodún eçe munafeki gorí gorí, damisai gorí gorí, baade híin gorí ore dur gorí félla diriya. Toi báiyain, hotá asé, sede bede roi zaiboi. Toi bari gorí ore aijja cóorat gorí hoó, incállah, eddur dil damak suron nai. Buijjó niya? Toi onora beggúne amol goríba de, niyot goríba de, iín Rohingya mara faiyé hoó. Iín falanaye maijjé, dosanaye maijjé, iín no hoiyó. Hotá buzí faijjó né? Toi ar dusára lombor mazé arekkán gorí hotá hoi, bari gorí. Lamba no hoiyum. Arkanor bútore ziín niki hodún, maa boinore zulum gorer, zulum goijjé, ére dui faáre giyé mamala. Gom gorí diyan goijjó. Ére mamala dui faáre giyé goi. Dui faár hondilla dui faár giyé de. Hodún direct original Rohingya ar hodún ei Rohingya. Hotá buzí faijjó né? Hodún original Rohingya, hodún ei Rohingya zibá uggúa niki ére dui family aiccé buli hoór. Iín Bormar ei fargara diyé de, ére direct ére border mazé aní foóñsai diyé de. Hotá buzí faijjó né? Hotá buzí no fariba tuáñra. Tóile híin family hon tarár? Tuáñra ítara family hon tarár, tuáñra sini tini zani tani faijjó né? Iín hodún dariyala hodún, militaryr giya Mog bagir hát feni ore hodún, bisar goijjíl de. E hítabar beriyé na. Fura detail adai ore lot failam de. Allahu alam, hoói Arkanor bútore teéilla hoór. Añí honó sóke no dekí, hóbor loidde. Buzí faijjó né? Ziín maa boin hodún mari félaiye, rape goijjé buli hoór. E hítarare rape goijjé de, hone goijjé de, Mog bagiye goijjé de né? No. Military ye goijjé de. Military héndilla mani ki loucca garar mazé, uitará muúntu bori giyé goi. Hon tará Mog Rohingya hodún nai, Mog bagi goille de Rohingya, in tarár mazé fúañti fúañti tarár ostro salaiyóre mari félaiye. Tarár maa, beri fuain, maa fuain, tarár military ttu zeilla zeilla gorá goijjé, héndilla héndilla goijjé. Ya zetón mari félaiye, ya Mog bagi hoó de tui ya tor zamaire mari félaiye, añáre biya gor. Buzí faijjó né? Héndilla ar mamala. Tui zodi Rohingyalla zodi hóti goros de tákile Allaye tor hóti goribo. Tui zodi ar zonolla hóti goros de tákile Allaye tor guarantee yián ore mes sára Allaye tor hóddin cómot dibo de. Tóile eddur óile báiyain buzí fariba, muúntu aró hotá beci asé, aijja asé héddur, sei moso nai. Buijjó niya? Incállah, muúmikká zaiyóre hotá aró beci asé hoiyum, next video mazé. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkana muúmikká théli diba, diri lal táile dum dam mari zun side gorí diba. Cukuriya, next time aijja amotto. Onorare surut, surut comment gorí diba.